By the way, ngay-an, damo nga salamat han iyo pagkadi. Nagpapasalamat ako han iyo paghatag han oras nga pagkanhi. So, amo ini hiya na, ini hiya, kuan la ini hiya, iton pagbulig la ha aton na mabaro kita parte Biblia. So, an Biblia man gud, kun diri kita na, kuan, na, kumbaga, an Biblia amo ini an pulong han Dios. So, diri man kita makakuha man gud yana hin benefits material, o kanan kuan naton nga material, kanan kalibutanon, pero amo ini, makaka-benefits ini ha aton, han aton kalag. Yeah. Kay makuri kasi ito sa nga community, waray kuan ba, waray knowledge, waray kaaram parte Biblia. O kaya diri nagtutuman han surat han Biblia. Kay pananglitan na natabo yana han uso, an nag-viral yana, an dito shooting incident, San Jose, di ba, mga kabataan. So, usa ito nga rason gihapon kay tungod nga waray man gud hira Dios ha ira kinabuhi. So, an ira kag-anak, posible nga waray panawon ha Dios, sanglit diri nira natututdoan it ira anak parte sa Dios. So, makuri kasi, kuan, it bata, academics, baltok, pero kun waray Dios an iya batasan, naapektuhan. Waray la gihap gamit an kabaltok kun an batasan diri nasubay ha kanan kaburuton han Dios. So, ini hiya ba, ini hiya, iton kasingkasing la ini han amon grupo, kanan BCF, na magtutdo hin parte han pulong han Dios nga libre la nga panutdoan. So, ini hiya, may-ada man la kita ini mga pakiana, pwede naton ito mabaton kun kaya naton batonon yana. So, amo to, salamat han iyo oras, salamat han iyo pagkanhi. Yana, mapakiana la ha iyo, may-ada ba didi ha aton nga tigbasa na han Biblia? Panalagsa. Oh, okay. Waray kamo yana mga Biblia ngadi? Gudti liwat, amon makuri. So, yana, ani, kadaan pa nini nga Biblia, pero sige la, kay ikukuan ko, ikakaistoryahan ko na akon mga kausa nga bangin kita maka-provide hin Biblia para mga interesado ba sugad ha iyo. So, amo ini hiya, ini hiya an aton paghatag hin oras parte ha Dios, natuod ako nga diri ini kawang. Bisan hiya ako, tikang pa ako ha downtown, ha SM, aada man ako naluyo, naupoy ha luyo han SM. So, pira ka oras an akon biyahe. Tacloban, o, downtown. So, amo to, kuman ako nagbiyahe, naggasolina. Pero amo to, diri, kumbaga, diri hiya sayang. Kay para man ito ha Dios, it aton pagkanhi. Kumbaga, anhi kita dinhi para paghatag hin kalipay ha Dios. Amo ito hiya. So, yana, it aton pag-istoryahan yana, parte han Biblia, parte han pulong han Dios. Ano ba an panuyo kay ano kita nagkaada hin Biblia? Okay, ano ba an panuyo han Biblia? So, bangin may-ada didi ha iyo, may-ada gusto mag-istorya or magyakan kun ano niya nahunahunaan, ano ba an rason kay ano may-ada Biblia? Para kuan, baga guide niya nga, ano, pulong nga tikang. Yes, guide niya, guide. Guide. Tikang, para mga tawo, tikang Dios. Okay, tama. May-ada pa? May gusto magyakan didi? May-ada ka 10 points sa langit. May-ada pa gusto magyakan? An akon liwat, an Sige, ma'am. An kuan ba, ini an agi han, an ginkuan han Ginoo, mga pulong han Ginoo han una liwat. Oo. Ginpapasambwag ha mga tawo. Oo. Kadugay man ta ito nga pulong, hasta pa yana, Oo. Binalik-balik la para sa mga tawo. Yes. Kuan hira kun ano kakuanan ba, kahalagaan han Ginoo. Yes. Yes. Well, an imo ginyakan, baga harani na didi ha notes nakon. Para harani na iya. So, sakto to niyo yakan, kumbaga, kuan na, tikang ha Dios, guide hiya para ha aton. Tapos ini hiya, siring mo pa para pagsamwak ha aton dinhi, di ba? So, niyan, kukuanon naton hiya. Yana, maaram kita na pinaagi hini nga mga butang didi ha, before kita magtikang, okay la mag-ampo anay kita. Ampo anay kita, pero nga, hin-o didi nag-try na pag-attend Bible study kanan born again? Kuan, Christian ako. Ah, okay. Kamo? Waray pa, okay, okay. So, let us pray anay. Dear Heavenly Father, salamat hini nga panahon, salamat han pagtirok ha amon dinhi, salamat han maupay nga biyahe. Nagpapasalamat ako han mga tawo nga imo gindara ngadi. Nagaampo kami yana nga abrihan mo namon kasingkasing ngan hunahuna, ngan pasayloa kami han mga sala nga amon nabuhat. Ikaw an magbulig ha amon yana han pag-aram han imo pulong, buligi kami makaintindi, tagaan mo kami hin kalamrag. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen, amen. So, yana, pinaagi han mga butang dinhi ha kalibutan, makikita naton an kaupay han Dios. Di ba? An iya halarom nga kaaram, an iya haluag nga pag-intindi, makikita naton ngan an iya gahom. Di ba? Kay makikita naton na pananglitan, paghangad naton ha langit, makita naton an bulan, maupay an bulan. So, makikita naton dida an kaupay han Dios. An tamsi, diri hiya nagtatanom, diri hiya nagtitirok, pero diri ginugutom. Di ba? Gintagaan kita han Dios hin maupay nga panahon. May-ada katbari, kat-ani. Di ba? Kumbaga, an aton Dios nagmamangno ha aton. Pinaagi hini nga mga butang didi ha kalibutan. Amo ito an kabukiran, an karagatan, an hangin, an mga bituon ha langit, an adlaw, amo ito an ginhatag ha aton han Dios. Ito nga mga butang, amo ito, siring ko pa kanina, ira ginpapakita an kaupay han Dios. Di ba? Ngan ginpapasabot nira, ito nga mga butang, an langit, an kabukiran, an karagatan, ngan katamsihan, nagpapasabot gud nga may-ada Dios. Kay pansinan na la an bukid, maupay an disenyo. So, kumbaga, kun may-ada disenyo, may-ada nagbutang. Di ba, pananglitan ini nga aton gin-aaraman nga Bible study, ini nga barangay hall ini, ha? Evacuation. Evacuation center nga ini. Ini nga evacuation center, ini hiya, diri ini matitindog kun waray foreman, kun waray engineer. Di ba, diri la ini nagtumubo ha tuna. May-ada nagtindog. Ha amo man gihap nga pamaagi, ini nga kalibutan, waray la hiya gumawas la. May-ada naghimo. Ngan an siring han pulong han Dios, an naghimo han ngatanan, an Dios. Di ba? Pero amo ito nga, ini nga mga butang nga didi ha kalibutan, diri hira akos nga makahatag ha aton hin halarom nga pagkilala ha Dios. Di ba? Diri hira akos nga maghatag ha aton hin kaaram kun paano kita matatalwas. Pananglitan, pag kinitaan mo la an mga puno, diri ka makakasabot paano ka mapapasaylo tim sala. Pero pag magkinita ka ngani mga kapunoan, masiring ka nga maupay an Dios. Gamhanan an Dios. Di ba? Halarom it pag-aram han Dios. Kay an mga kapunoan, maupay an disenyo, maupay an iya mga color o kulay nga ginbutang ha ira. So, amo ito, siring ko pa kanina, ini nga mga butang dinhi ha kalibutan, diri hira takos nga makahatag ha aton hin kaaram kun hin-o gud an Dios. Di ba? Ngan bisan na la pananglitan it aton kita nga mga tawo, maupay it disenyo ha aton. Di ba? So, kumbaga, kun maupay an disenyo ha aton, diri la nga tumubo la kita. Umabot la kita han waray la. May-ada naghimo ha aton. Ngan pasalamat kita, an maupay an ginhimo ha aton Dios kay ano, waray an aton irong, waray baliktara. Hunahuna, kun an imo irong balikad, kun nauran, diri ka pwede magpauran, malulumos ka man. Di ba? So, yana, amo ito, pero ini, siring ko pa kanina, ini nga mga aton nakikita nga butang, matukdaw la ako. Diri hira takos nga makahatag ha aton kun hin-o gud an Dios. Ngan diri hira takos nga makahatag ha aton paano kita mapapasaylo han aton mga sala. Ngan, amo ito, pinaagi nga mga butang dinhi ha kalibutan, waray tawo nga makakayakan nga waray Dios. Ha hunahuna han tawo, ha kasingkasing han tawo, maaram hiya nga may-ada Dios. Kay tungod han mga butang nga iya nakikita. Kay ini nga mga butang nga aton nakikita, nagpapasabot na may-ada gamhanan nga naghimo ha ira. Okay? Na may-ada gamhanan nga naghimo nga makagarahom, ngan halarom an kaaram. Kay maupay an disenyo han kalibutan. Siring pa didi ha Roma Kapitulo 1, bersikulo 19 ngan 20. Pasensya na kamo, tak Biblia, ha. Kay amo man gud ini gagamit. Nasiring ngadi, 19:20, klaro man unta ha ira an pwede mahibaroan mahintungod han Dios, tungod han ginklaro na ini ha ira han Dios. Tikang han paghimoa han kalibutan, an diri nakikit-an nga kinaiya han Dios, an iya waray katapusan nga gahom ngan an iya pagka-Dios, nakikit-an man hin klaro pinaagi han mga butang nga ginhimo han Dios. Sanglit waray ikapapasangil an mga katawhan. So, iginpakita, siring han pulong han Dios, iginpakita na han Dios an iya kalugaringon, an iya gahom. Pinaagi han mga butang nga ginibutang ha aton nakikit-an. Sanglit waray tawo nga makakapasangil nga waray Dios. Mapapansin naton, may-ada kita na, kon nagkikita kita han TV, bisan mga adto na gud ha harayo nga kabukiran, adto na nag-uukay an mga tribo, may-ada hira Dios. Di ba na, kuan hira na ito nga, maaram hira nga may-ada labaw nga kuan, naghimo. Di ba? Pero diri nila maaram kon hin-o gud an Dios. So, amo to, siring ko pa kanina, pinaagi hini nga mga butang, waray tawo nga makakadiwara nga waray Dios. Kay maupay an color, maupay an disenyo, maupay an kahimo. Di ba? So, amo ito kuan niya. Ngan ikaduha, ini nga mga butang diri hira takos nga makahatag ha aton hin kaaram kon hin-o gud an Dios ngan ano an katalwasan. Sanglit ano an ginhimo han Dios? An ginhimo han Dios, iya iginpakilala an iya kalugaringon. Okay? Pinaagi hin ha iba-iba nga panahon. Dida ha Biblia, may-ada dida daan nga ginsaaran, may bag-o nga ginsaaran. So, ha iba-iba nga panahon dida ha daan nga ginsaaran, ginpakilala han Dios an iya kalugaringon. Pinaagi nga may-ada niya gingamit nga propeta para pagsumat han iya mensahe, ngan gingamit gihap han mga tawo para pagsurat han iya mensahe. Okay? Sa amo to, iya iginpakilala an iya kalugaringon, pinaagi han pulong nga iya ginhatag ngadto han mga propeta or mga tawo. Nga ini nga mga tawo o propeta, ginsurat nira an iginyakan han Dios or pulong han Dios. Kay tungod man gud, ini nga mga butang naton nakikita, kabukiran, karagatan, hangin, or bituon, diri hira makakahatag ha aton hin sakto nga pag-intindi kon hin-o an Dios. Ngan diri makakahatag ha aton hin kaaram kon paano kita mapapasaylo han aton mga sala. Sanglit an ginhimo han Dios, iya na kalugaringon, hiya mismo an nagpakilala niya kalugaringon ha aton. So, may-ada la hiya mga tawo nga gingamit. Nasiring didi ha Hebreo, Kapitulo 1, bersikulo 1, 2. Okay? Arayan. Nasiring ngadi, ano ya? Han una nga panahon, nagyakan an Dios ha aton mga kaapoy-apoyan, pinaagi han mga propeta ha magkadurudilain nga panahon ngan pamaagi. So, ini nga pulong han Dios, nagpapahibaro aton han una nga panahon, nakipaghimangraw an aton Dios ha aton mga kaapoy-apoyan, ha aton una nga mga tawo, di ba? Ana, pananglitan hira Jeremias, hi Isaias, hi Moses, di ba? Nakilala man kita. So, nakipaghimangraw, nakipag-istorya an Dios ha ira. Nga nasiring ngadi an kasuratan, pinaagi han mga propeta ha magkadurudilain nga panahon ngan pamaagi. Iba an pamaagi han pakighimangraw han Dios kan Moses, iba an pamaagi han iya pakighimangraw kan Isaias o kan Jeremias, iba-iba nga panahon. Okay? So, nakig-istorya hiya kay para kita makasabot han iya kaburut-on. Para kita mabaro kon paano mapapasaylo an aton mga sala, ngan paano kita makakaangkon han katalwasan. Amo nga nakipag-istorya hiya ha aton kaapoy-apoyan. Okay, amo ito an rason. Pero hini nga urhi nga panahon, nagyakan hiya ha aton pinaagi han iya Anak. Hin-o ito nga Anak han Dios? Hi Jesus. Di ba? An iya ginpili nga tagapagmana han ngatanan nga mga butang, ngan pinaagi ha iya, iginhimo gihap niya an kalibutan. So, nasiring aton pulong han Dios, An urhi nga ginparad-an han Dios han mensahe, an iya bugtong nga Anak. Amo ito an urhi nga nagdara han kabug-osan han mensahe han Dios, an pulong ni Jesus. Okay? So, yana, amo ini an rason kay ano nga gintagaan kita han Biblia. Para ano? Para kita makasabot han kamatuoran parte ha Dios. Para kita makaada han kasayuran han kaburut-on han Dios, ngan kon hin-o an Dios. Amo gintagaan kita han Biblia or pulong han Dios. Kay pagkinitaan mo la nga it im bukid, diri ka makakasabot it kaburut-on han Dios, kon ngan hin-o an Dios. Adi an iya pulong. Okay? Ngan ini an panuyo gihapon kay ano niya iginsurat an ngatanan dida ha pulong niya, Biblia, syahan para an kamatuoran diri mawara ngan mabag-o. Amo iton usa nga panuyo han Dios kay ano may-ada Biblia. Para an kamatuoran diri mawara ngan diri mabag-o. Kita pa daman nga tawo, di ba, bisan aton nababatian, pwede kita magsayop. Ati kuan na kuan na, di ba, maaram naman kamo han mulay na tinatawag nga message relay. Paghahadi na didi ha katapusan, iba na an mensahe. Di ba? Naiba na an mensahe, naiba na an sumat, kumbaga, pasa-pasa nga istorya la ngani, tikang ha tawo nga istorya, napasa-pasa, iba na an sumat na ngadto ha katapusan. So, para diri maiba an kamatuoran, para diri maiba an sumat, parte han kamatuoran, parte ha Dios, ngan diri mabalyuan, aadi an Biblia. Okay? Siring didi ha Lucas, Kapitulo 1, bersikulo 3, 4, an Lucas. Okay. Nasiring ngadi, tungod nga gin-usisa ko, hi Lucas ini, an nagsurat ini nga surat nga Lucas. Okay? Nasiring didi hi Lucas, tungod nga gin-usisa ko gud hin maupay an ngatanan tikang ha katikangan, gin-usisa niya, baga nanginano hiya, gin-aram gud niya hin maupay kon ano natabo gud talaga kan Jesus. Okay, pinaagi na, may-ada niya ginkaistorya, namakay-ana hiya, amo, gin-usisa gud niya. Tungod nga gin-usisa ko gud hin maupay an ngatanan tikang han katikangan, nahunahunaan ko nga angay ako magsurat hin eksakto nga istorya para ha imo, talahuron nga Teofilo. Hi Teofilo, usa ito hiya nga opisyal han Romano adto nga panahon. Ginparad-an ni Lucas ngan surat. So, yana, nasiring hi Lucas, han iya panuyo, han iya pag-usisa hin maupay han ngatanan tikang katikangan, kay para hiya magsurat hin eksakto nga istorya. Okay? Amo an panuyo ni Lucas kay ano niya ginsurat. Ginsurat niya para maisurat an eksakto nga istorya. Para diri mabalyuan, ngan diri maiba. Diri mawara an sakto nga istorya parte kan Jesus. Okay? Ngan nasiring ngadi, para masabtan mo gud an kamatuoran mahintungod han mga butang nga igintutdo ha imo. So, amo ito, siring ko pa kanina, an panuyo hini nga Biblia, syahan, kay ano ginsurat ini aton, kay tungod nga diri, waray takos, diri sadang an mga butang dinhi ha kalibutan makahatag ha aton hin hin-o an Dios, kaaram parte ha Dios, paano kita mapapasaylo, paano kita magkakaada han katalwasan. Ikaduha, para diri mawara an kamatuoran, ngan diri mabalyuan an kamatuoran. So, kon gusto mo mabaro an kamatuoran parte ha Dios, aadi an Biblia. Kon may-ada kamo Biblia, tagai niyo hin panahon. Ay la kay magpo-provide kita hin sugad kadako nga Biblia. Okay? Ngan, ikaduha nga panuyo, siring pa ni Ma'am kanina, kay ano may-ada Biblia, para la ini mapasa ha mga tawo. Masumatan an kadam-an nga tawo. Amo ini nga Biblia. No, ini nga Biblia, amo ini basihan han kamatuoran parte ha Dios. Ngan ini nga kamatuoran na aton nabatian, nabaroan, kinahanglan naton sumatan an iba. Amo ito naton obligasyon. Okay? Siring didi ni Pablo ha Roma, Kapitulo 15, bersikulo 4. Roma 15, bersikulo 4. Ano ya? Nasiring hiya ngadi, an ngatanan nga ginsurat ha kasuratan, hadto iginsurat ha pagtutdo ha aton. Ngan pinaagi han kasuratan, nabubuligan kita hin pag-ilob ngan pagdasig kita ha para pagkamay-ada kita hin paglaom. So, amo ini hiya, Ini nga kasuratan, nagahatag ini ha aton hin kadasig. Nagtututdo ha aton parte ha Dios, kun ano ba an ginkakalipayon han Dios, ano ba an kaburut-on han Dios ha imo kinabuhi, iginhatag ini ha aton. So, amo ito nga kinahanglan naton ini sumatan an iba nga tawo. Sanglit, aanhi gihapon ako para pagsumat ha iyo han kaburut-on han Dios nga tikang ha Biblia. Okay? Ngan, ikaupat, nasiring adi, an panuyo hini nga Biblia, para ini pagtindog han mga, pagkaada hin marig-on nga pagtuo an mga tawo han Dios. Nga makalikay hira han ira maraot nga kinaiya or buhat. On. Kay may-ada kita mga maraot nga hingyap, kita nga mga tawo, aton kalugaringon la nga kinaiya, may-ada kita maraot nga mga hingyap. So, para kita makaato han aton maraot nga hingyap, aadi an Biblia. Iginhatag an Biblia para magkaada hin marig-on nga pagtuo or mahimo ba, ma-establish, makuan an mga tawo han Dios, maproteksyonan ba tikang han ira kalugaringon nga maraot nga hingyap, ngan tikang gihapon han maraot nga hingyap ni Satanas. Hi Satanas, may-ada nagtatrabaho hi Satanas. Kumbaga, kita, once a week kita aton pag-Bible study, hi Satanas, diri it iya once a week it iya trabaho. 24/7. Always it iya. Tas ikaw, once a week ka la, tas ma-absent pa, waray na. Kaunong ka gud ni Satanas, di ba? So, yana, naman to, nasiring didi hi Jesus sa Roma, aw, Mateo Kapitulo 4, bersikulo 4, han panahon nga ginsulay hiya ni Satanas, okay? An syahan nga pagsulay nga iginhatag ha iya ni Satanas, didi ha Mateo 4:3, dumaop ha iya an paragtentar, hi Satanas ito. Ngan nagsiring, "Kon ikaw an Anak han Dios, sugoa ini nga mga bato nga magin tinapay." Amo an yakan ni Satanas ha iya. Ini nga mga bato, yakan niya kan Jesus, sugoa ini magin tinapay. Pero bumaton hi Jesus, nasiring an kasuratan, nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Dios. So, an tawo diri la nabubuhi ha tinapay, kundi nabubuhi gihapon kada pulong han Dios nga natikang ha iya baba. Sa amo ito nga, an hingyap ha aton han Dios, na kita mga ginhimo han Dios, an iya hingyap ha aton, maghatag kita hin oras para ha iya. Maghatag kita hin oras para ha iya pulong han Dios, para makilala naton an Dios. Kay diri la kita nabubuhi para la han tinapay. Okay? Nabubuhi gihap kita dinhi para gihapon han pulong han Dios, para gihapon han Dios. Waray ngani kita oras or panahon han pulong han Dios, madali la kita uwaton ni Satanas. Madali la kita makabig, madara ni Satanas, kun waray kita, kun arogante kita han pulong han Dios. Naintindihan ba iya? So, amo ito nga, ini nga pulong han Dios, iginhatag ini ha aton para makaato kita han aton maraot nga hingyap, ngan han mga maraot nga hingyap ni Satanas, ngan kanan kalibutanon nga butang. Di ba? Yan mga kanan kalibutanon nga butang, amo ito iya nga diri kita makakaato han kalibutanon kun waray kita kaaram parte han pulong han Dios. Okay? May-ada kamo pakiana or clarification? Waray? Yana, sigurado na gud na ini nga Biblia, amo la ini an aton guide, siring mo pa, ma'am. Giha. Giha nga iginhatag han Dios para han iya mga tawo. Para makasabot han kamatuoran, ngan sumatan an iba. Okay, ito nga kamatuoran ngan pinaagi hini nga pulong han Dios, an mga tawo han Dios makakaato han kanan maraot nga plano ni Satanas. Diri kita makakaato han maraot nga plano ni Satanas kun waray kita kaaram parte han pulong han Dios. So, amo ini, giha ini ha aton, nga ginsurat ini han Dios para ha aton gihapon. Mabaroan naton an iya kaburut-on, makasabot kita paano kita mapasaylo an aton mga sala. Ngan han una nga mga panahon, kun diin an Dios nakig-istorya hiya han aton kaapoy-apoyan, okay? Nakipaghimangraw hiya, pinaagi hin, ano ba't Waray-Waray an vision? Pangitaon? Vision. Di ba? Gintaga an mga kaapoy-apoyan naton, gintaga nira hin pangitaon, so ito, o vision, di ba? Nakipag-istorya ha ira. Ito nga panahon na ito, waray na ito. An Dios diri na makikipaghimangraw bisan kan kanay. Kay ano, adi na kasi an Biblia. Okay? Sanglit may-ada ngani iba nga tawo magsumat, mag-istorya nga amo ini an sugo han Diyos, amo ini an kaburut-on han Diyos, kinahanglan naton kitaon nga ito nga iya ginyayakan, kinahanglan aada ha Biblia. Kay kun waray ito ha Biblia, diri ito tikang ha Diyos. Okay? Kay ano kinahanglan aada ha Biblia? Kay ini nga Biblia, amo ini iginhatag han Diyos ha aton para mabaruan naton an kamatuoran parte ha iya. Okay? Basahon ko la kamo hin last nga bersikulo. Ha Juan, Kapitulo 20, bersikulo 31. Juan 20:31. Nasiring ngadi, "Pero an mga kasuratan dinhi ginsurat para tumuo kamo nga hi Jesus an Cristo o Mesiyas, an Anak han Dios, ngan pinaagi han iyo pagtuo ha iya, magkakamay-ada kamo hin kinabuhi nga waray katapusan." So, amo ini an katalwasan nga iginhatag ha aton han Dios. Base han pulong han Dios, an katalwasan nga iginhatag ha aton han Dios, pinaagi hin pagkaada hin pagtuo kan Jesus. Na kinahanglan naton tumapod nga hiya an Mesiyas o Cristo, na ginsaad han Dios dida daan nga ginsaaran, ngan hiya an kausahan nga Anak han Dios, bugtong nga Anak han Dios, ikaduha nga persona han Dios, nga pinaagi kan Jesus nahimo an langit ngan an kalibutan. So, amo ini an panuyo han Biblia, kay ano kita, unta nagkaada kita hin kaaram, ano an rason kay ano may-ada Biblia. Syahan, diri takos an butang dinhi ha kalibutan makahatag ha aton hin kaaram parte ha Dios, kun hin-o an Dios, paano kita mapapasaylo. Ikaduha, para diri mabalyuan an kamatuoran, okay? Ngan mawara an kamatuoran. Okay, so amo ini ginhatag ha aton. Ikatulo, para kita makaada hin marig-on nga pagtuo ha Dios, ngan makaatok kita han aton maraot nga hingyap, an maraot nga hingyap ni Satanas ngan kanan kalibutanon. Diri kita makakaaton kanan kalibutanon or kan Satanas kun waray kita kaaram parte han pulong han Dios. Ngan amo ini an giya ha aton han Dios, okay? Amo ini an giya ha aton Dios. Sanglit, amo ta siring ko pa kanina, naundang na an pakipaghimangraw han Dios ha mga tawo. Kay kompleto na an Biblia. Kon gusto nimo makasabot an kaburut-on han Dios ha imo kinabuhi, abriha an imo Biblia, basaha. Ngan panalagsa, atid ikaw dinhi ha aton Bible study. So, yana, may-ada kamo pakiana or komento? O gusto niyo may-ada ipaklaro? May-ada ba niyo gusto didi ipaklaro? Pakiana, may-ada kamo pakiana? Naintindihan naman? Oh, praise God. So, yana, bisan la duha o tulo ka tawo, ano niyo mayayakan han aton gin-istoryahan yana? Ano it iyo mayayakan? Ano it iyo masisiring? Kay mao, kay nga ako nini nga, kuanan kami pagturunan do parte ha Diyos. Di man gud kami bagang focus sila nga pag, you know, na la Bible. Yes, oo. Amo ito, diri kami baga nakaka, ano, nagpapasalamat natin kami. Oh, praise God. Sige. Amo la, ma'am. Thank you. May-ada pa iba didi? Ano it iyo mayayakan han iyo nabatian, han iyo nabaruan yana? Sige, ma'am. Ano, out. Sige, te. Ano it imo nabaruan, ate? So, maupay gud kabataan gihap yana, makuanan gihap an pulong han Dios. Importante gud talaga. Han una nga panahon, diri makaradlok an kabataan. Yana, makaradlok. Yes, tama. Di ba, lalo na nga nagkakahimba, yes, tapos pa man nagba-Bible sharing, yes, so, nakakapamati hira han pulong han Diyos. Amen. Yana, diri na. Nalagsa na la, ada na la. Amen. Taka, di dapat. Parte Diyos, oo. Pero, diri na open. Kaya, oo. Diri kay an kuan pa gud. Makusog gihap nga nahatag impluwensya dida pinaagi ha internet, iton an maraot nga naghahatag impluwensya. Di ba an shooting incident, an iya bado, an usa nga shooter, ngaran han banda didto ibang bansa nga, ano, No Pity on, oo. Sugad didto, kumbaga, amo ini nga kuan naton na, unta niyo tagbalay, kuan niyo, aghat niyo. Usa man la ka beses, waray ngani kita mag 30 minutes it aton kuan. Mamamati la an pulong han Dios kay para man gihap ito ha aton. Makaradlok hin duro it aton barangay kon waray na Dios, waray na respeto, waray na kuan. Kumbaga, makaradlok ito nga barangay, masamok hin duro. So, okay, di ba kay baga hin diri natin meron ba ito ng mga sarili, kung may nag-invite, kay anong kahirta kuno, hira relihiyon. Relihiyon. Amo nga, sugad ini. Mas maupay talaga ang Bible sharing. Oo. Kay nakakuan na ito, ano, nakakapanhalada, baga ba, kung nakakabati ka, parte han parehas, baga makuha na nimo panhunahuna. Yes. Halaba ba? Yes, yes. Magaan, yes. Parte Dios. Amen. Thank you, ate. Kami liwat, waray naman kami, tanan pastor, kay ano, iton trabaho ng mga nanay, ali, wala ko pinanlaba. Laba, panluto, bantay bata. Bagan waray na. Waray na panahon. Kay ako, damo man may Bible ko man ha balay, waray. Kinon, nakakag-attender. Oo. Sige. Dapat ngay-an, diri ngay-an ha ka-busy, an busy, ada la. Oh. Pero an Bible share, an Bible dapat ngay-an naton tuunan han pansin. Bisan, oo, ha usa ka, bisan pira minuto la. Oo. Tatagan nimo panahon. Yes, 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 yes. Pero liwat, yes, an akon liwat nga kuan, kun ito niya nga Bible, kadakmol, anong ko liwat pagbasa? Iton, kay nasiring nira, iton Bible, diri nga tanan nga, sugad kun kanan Katoliko. Diri iton kay Katoliko la kuno aada iton nga kuan. Iton mga nagbabasa, maaram na kuno hira kun ano nga verse ira abrihon. Oo. Babasa. Di kami, tagan kami Bible, bisan ako. Gintiti kami dun ha Genesis. Oo. Ay, kadakmol hini. Diri. Giniiba-iba man. Giniiba-iba man. Oo. Oo. May mga bersikulo kasi. Oo, depende kasi topic kung ano it iyo istorya. Kumbaga, may ano ba, baga nabaton nga din usa liwat. Oo. Baga may diri, kay itong nagbabasa sa Bible, maaram man hira. Amo nga, oo. Kita diri. Kita nga diri maaram. Nagsusunod-sunod la sila. Pero sakto ito na yung ginhihimo. Mabasa kamo hin katikangan. Waray ito problema. Maupay ito. Kay amo man gihap ito. Kay nakakapakli-pakli na kami. Kay nagtikang gihap kami pagbasa hin katikangan. Oo. Yes, ano to? Ay, na to nga bersikulo parte kuan. So, gani ni ama siya. Genesis, baga natinikangan ko itong mga pagbinasahan, katinikangan ng kalibutan. Oo. Ano, kuan na, mga ngadto, waray pa ito mahuman. Kakadakmol, eh. Ay, kita itan maaram, ang pagpaiba-ibahan ko. Ating diretso la. Sige, kay kuan la, sige la, kay ini, mahatag ngani niya, bag-o nga gisaaron, makabulig gihapon. Bisan la usa ka page, usa ka adlaw, o, basa mo la, o. Kay ngadto, an charismatic nato, an nira Sister Marilis pa na, nagba-Bible sharing gihapon. May-ada ginahatag pa ang mga guide. May kanan Lunes, may kanan Martes, may pa iton. Oo. Kung ano nga verse imo babasa. Babasahan na. Ito ka dito, ito. Waray naman yana, waray na pabayaan na ito na. Dugay na ito nga panahon, waray pa magyuyulanda. Nagkuan ito nga nira. Okay nga ka. Taga-Paracletes ngani. Sister Marilis. Thank you. May-ada pa gusto magyakan nga din naton na pag-istoryahan? Ngan nakakakuan ka nga nito. Mas, ako na-experience ko ang Christian. So, nga may mga sakit, may na-healing na, baga naupay na, baga naman ginagawa. Kung managtayo, sharing na ako. Na ako, niya, kuan. Yeah. So, amo to nga kuan, padayon la kita, siya nga igtatambal ini ha aton, an aton anay spiritual life. Amo gud importante naton kalag. magkaada hin katambalan. May-ada pa kamo pakiana? Aray na, klaro na. So, hopefully nga, kuan, nakita niyo nga diri kamo nagsayang hin oras dinhi. Okay? Ngan, kon may-ada kita madadasig nga iba, pwede gihap niyo paupdon ngadi. Di ba kay, kon baga kita, nagdadara kita hin tawo, di ba? We are good influence. Magdara kita hin tawo para ha kaupayan. Iharan ni naton aton kasangkayan, aton pamilya, ha Diyos. Ayaw naton ipaharayo an aton pamilya ha Diyos. Amo ito hiya. So, okay la, mag-ampo kita. Ampo na kita. Langitnon nga Amay, salamat hini nga amon pagtirok ha amon. Salamat hini nga pulong nga imo ginhatag amon. Nagpapasalamat kami han imo pulong, an Biblia, nga imo ginhatag para kami makasabot han imo kaburut-on ngan an kamatuoran. Nag-aampo ako, Diyos, kon hin-o man ani dinhi yana, ikaw magbulig ha ira nga magtubo han ira pagtuo, ngan ikaw paggamit ha ira para nimo himaya. Ginaampo ko gihapon kon ano man ira kinahanglan dinhi, ha ira pamilya, pagkaon man, tubig, or maupay nga lawas, pati gihapon an ira kalag, ikaw an maghatag han ira pagkinahanglanon. Ginaampo ko, Diyos, nga ikaw padayon magbulig ha amon, pagtubo nga dan relasyon namon ha imo. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus. Amen. So, damo nga salamat ha iyo. Pasensya na, yana, waray la ni kita snack.